хаза хир ду. Ӏалайхиссалату вассалам, вай Делан Элча керта дуьххьара Медина веача керта воьссина керта ю хӀара. ТӀе тӀе и вогӀу хьоьжуш болуш, бӀаьрса дайна волу кӀантана бӀаьрса деана, и тӀевоьссина гӀийла хӀусам шайна-м вогӀур вацара аьлла, и дог-ойла йолуш, и зуда йолуш, массо а шай-шай кетӀахь цуьнан Ӏамкал сацийта, сеналлаш туьйсуш, шай-шай кертахь сацор ву бохуш, бехаш болу нах хьийзачарна уггар мисканех кертахь сецна цуьнан и Ӏамкал. ХӀокху керта дуьххьара тӀевоьссина хилла ву Делан салам хиларг Делан Элча Мединат чу веанчу хенахь, Маккара хьижрат а дина. Харцхьара ламазаш дина меттиг ю, хӀокху кертахь 15 де даьккхина бах цо хӀонех хӀусамехь. Иштта Делан салам хиларг Делан Элча Ӏийна хӀусам ю хӀара, цуьнах дарба даьлла меттиг ю хӀара, вай вешна цомгучарна маршалла а деха хӀокхахь, массарна дарба а деха шуна, вайга дӀа а весет мел динчарна, дӀа а весет дӀа а аьлла шуна, салам-маршалла дӀа а делла шуна. Дала жоп лойла вайн массарна, Дала декъал дойла вай Мухьаммад уммат. Иштта меттиг ю-кх хӀара. Керта оьхуш адамаш доху хьовса. ТӀаккха иштта баччам а ву. ДоӀа деш ламаз дина а ваьлла. Шарпа а ву. Телефон яьккхина Ӏаш. Шарудди ву. Лога Хьамид ву, ӀиндагӀа дӀакхетта Ӏаш. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Хастам бу-кх везачу Далла хӀокху кхачадарна.